Hola, melocotongas, ¿cómo están? Yo espero que estén muy bien y muy felices. Yo estoy muy feliz porque les estoy haciendo otro video para estar con ustedes y que ustedes vean. Muy pronto les voy a hacer un video en vivo. El video de hoy se trata de cómo hacer slime normal, como este slime que estuve haciendo ayer. Está bien scrunchy y bien maravilloso. Bueno, este slime lo vamos a ligar con el otro. Bueno, vamos a poner esto aquí y se lo vamos a dar a mi hermana para que lo haga. Regreso en un momento. Regreso en un segundito, denme un segundo porque voy a buscar algo para darle color. Ya regresé. Bueno, lo primero que vamos a necesitar va a ser pegamento. Pegamento, envase, color, sal de bórax, agua y el slime para ligarlo. Ok, empecemos. Cogeremos el bol y el pegamento, destaparemos y echaremos todo. Veas, el pegamento huele como mentol, pero no lo es. Le voy a hacer un día un video con un galón de pegamento super flat. Comenten si quieren que yo le haga un slime y se lo puedo mandar si quieren. Bueno, vamos a echarle color y le voy a echarle 3 gotitas. Uno, dos. Esto no tiene tanto. Listo. Echamos suficiente. Bueno, miren la cantidad que le eché. Si creen que le pueden echar más, bueno, échenselo. Voy a esperar que me traiga la cuchara para yo remover el slime. Lo voy a remover con la parte trasera. Va a quedar como un color muy raro. Lo voy a necesitar. Echarle un poquito de slime. Bueno, ya.
Gracias a Dios si no se me botó esto. Listo. Le echamos el jugo. Y el jugo va quedando como un aclarador. Cogemos más bórax y se lo echamos al agua con bórax, así. Lo removemos con algo. Y se lo echamos. Aquí le voy a presentar a mi hermano. Él me ayuda mucho a hacer los vídeos. Suscríbanse a su canal, se llama Luis. Aquí abajito les dejo el nombre de el link de su canal, que es Luis Gamer Pro. Espero que le den like al canal de mi hermano y se suscriban. Comenten. Y espero que comenten en mi canal, Hermanas Slime. Y bueno, seguimos con esto. Como esta le echamos jugo, miren cómo está quedando. Pero no crean que por el jugo se daña. El jugo lo que hace es que lo fortalece más. Quiero darle un saludo a Mariana, un saludo a mi madre, un saludo a Gireisi, un saludo a María Charles porque le gasté su maquillaje en el día de ayer, le gasté su alineador en este slime, que me perdone, pero cuando ella venga yo voy a juntar dinero para pagarse. Bueno, seguimos batiendo. El slime nos está quedando súper lindo. Necesitame. Ok. Me encanta. Se los receto que lo hagan. Díganme su color favorito para yo hacerlo de su color favorito. Tengo una amiga y ella me lo pidió color marrón. Bueno, pues se lo hice marrón. Aquí está. Es como un marroncito claro. Mira aquí. Bueno, en este caso vamos a quitar los contenidos. Bueno, vamos a coger el otro slime y vamos a juntarlo. Ok. Vamos a juntar con este para que vuestro slime se haga más grande. Si quieren el slime como que cuando ustedes se le echan en la mano que le baja solo, o sea, no así, o sino como un moco loco. Si lo quieren como un moco de gorila, moco loco, como le digan en su país, moco loco, moco de gorila. Bueno, en mi país
es moco loco. Bueno, seguimos amasando. Y miren cómo vamos a ver si aquí tiene más jugo. El jugo como que te lo suaviza porque mira cómo se está poniendo más suave. Como ensuciamos un poquito nuestra mesa de slime, se lo quitemos y seguimos amasando. Espero que este video le den like, se suscriban, comenten y me digan cuál es su color favorito para yo hacer un slime de su color favorito. Por favor comenten. Si no tienen sal de bórax, se me olvidó decirle que siempre me pasa. Échenle detergente en polvo, detergente en polvo, como le digan en su país. Gracias por ver mi video. El conejito del mar le va a decir chao. ¡Chao! ¡Qué lindo! Vamos a ver si esto es una crunch. Vamos a ver. Ok, vamos a hacer así. Muy bonito el slime, yo espero que les guste. Y si quieren le ponen más color, porque está como si cogió el verdadero color del slime. Muy bello, no queda el slime. Vamos a echarlo en su hueco, que es aquí. Se abre y se pone en el hueco. Gracie Bueno Mercedes me pidió que haga más videos de slime, porque el de ayer, esta mañana le pareció muy lindo, dijo que muy bien, suban más videos. Bueno, yo subí otro video. Los amo. Y mi muñequito de la isla le va a decir chao. Hay que agrandar su isla. Chao. Suscríbanse y denle like.